thank the Lord. Agradecemos al Señor for being able to be with you in your district convention. Por poder estar aquí en la convención de distrito. Amen, amen, gloria a Dios. Thank you, district overseer, Brother Solis. Agradecemos a nuestro supervisor de distrito, hermano Solis. For inviting me. Por haberme invitado. We thank your regional overseer, Brother Pimentel. Agradecemos a nuestro supervisor regional, el obispo Pimentel. For allowing me to come. Por permitirme venir. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Appreciate each of you. Y aprecio a cada uno de ustedes. For receiving us. Por recibirnos. And making us really feel well. Y hacernos sentir bienvenidos. And it's just a privilege to come to California. Es un privilegio venir a California. Gloria a Dios. We look forward to each opportunity. Y agradecemos esta gran oportunidad. I appreciate Brother Jovell. Aprecio a nuestro hermano Jovell. Gloria a Dios. A nuestro hermano Solís. For some years ago. Por casi algunos años. Determined to have me for a Sunday school seminar. Me permitieron tener un seminario de la escuela dominical. Yes. Y en Pusarla. And I have loved California. Y desde ahí me encanta California. Gloria a Dios. Tal vez sí. Buenísimo. Puede tomar asiento. Gloria a Dios. I would like to say quisiera decir that I really do appreciate your regional overseer, Brother Pimentel. Aprecio al supervisor regional, hermano Pimentel. I know that you know, and yo sé que usted sabe, I know of the time when he was pastor, que cuando él estaba pastoreando, and his regional overseer, y el supervisor regional que él tenía, was just really inspired. Y realmente inspiró. By dedication to the work. Dedicación al trabajo. And the great zeal that he had for the Church of God. Y el gran celo que tiene para la Iglesia de Dios. And I appreciate that. Y aprecio. When the time of crisis came. Cuando el tiempo de Cristo vino. And many that he had worked with. Inmediatamente lo que dijo went in a different direction. Y se fue a otra dirección o tomó otro rumbo. He stood in the truth. Y se mantiene en la verdad. And I really appreciate and was really blessed by his dedication. Realmente fue una bendición al tener la dedicación de Bishop, we appreciate you. Bispo, te apreciamos. Gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Well, I only got in on a portion of Brother Brooks's message. Y solamente alcancé a escuchar una porción del mensaje de nuestro hermano Brooks. But what I heard was really a blessing. Pero lo que escuché fue una gran bendición. Gloria a Dios. Then after hearing your district overseer this afternoon. Y después de escuchar a su supervisor de distrito esa tarde. I felt like that maybe we could just go home. Siento que no podemos ir a casa. But I'll try to say a word or two. Pero trataré de decir una o dos palabras. But there's been such a great blessing. Pero ha habido demasiada bendición. And such a great amén, spirit. Amén. Amén. Buen espíritu. Amén. Dios, a Dios. And I trust that y yo confío. The Lord will help me to say something to que el Señor me va a ayudar a decir algo esta noche. Gloria a Dios. Sí, amén, amén. Dígalo, Jesús. Dígalo. 1 John chapter 2, verse 10. Primera de Juan, capítulo 2, verso 10. He that loveth his brother abideth in the light. El que ama a su hermano está en luz. And there is none occasion of stumbling in him. Y no hay tropiezo en él. And then Proverbs, the third chapter. Proverbios 3, 19. Verse 19. The Lord by wisdom hath founded the earth. By understanding he hath established
the heavens. Jehová con sabiduría fundó la tierra, afirmó los cielos con inteligencia. By his knowledge, the depths are broken up, and the clouds drop down dew. Con su ciencia se partieron los abismos y destila el rocío los cielos. My son, let not them depart from thine. Hijo mío, no se aparten estas cosas de tus ojos. Keep sound wisdom and discretion. Guarda la ley y el consejo. So shall they be life unto thy soul and grace to thy neck. Y serán vida a tu alma y gracia a tu cuello. Then shalt thou walk in thy way safely, and thy foot shall not stumble. Entonces andarás por tu camino confiadamente y tu pie no tropezará. When thou liest down, cuando te acostares, thou shalt not be afraid. No tendrás temor. Yea, thou shalt not lie down. Te acostarás, and thy sleep shall be sweet. Y tu sueño será suave. Gloria a Dios. You know, the wisdom and knowledge of God's word, el conocimiento y la sabiduría de la palabra del Señor, is that that keeps us steadfast, es lo que nos mantiene de pie, and keeps us from being tossed to and fro, y nos mantiene a que no seamos llevados o aventados, and from stumbling in the dark, y de tambalear en la oscuridad. John chapter 12, verse, Juan capítulo 12, verse 35, verso 35. Then Jesus said unto them, entonces Jesús le dice, yet a little while is the light with you. Aún por un poco estará la luz entre vosotros. Walk while ye have the light. Andar entre tanto que tenéis luz. Lest darkness come upon you. Porque no sorprenda las tinieblas. For he that walketh in darkness, porque el que anda en tinieblas, knoweth not whither he goeth. No sabe a dónde va. Aleluya. While ye have light, entre tanto que tenéis la luz, believe in the light, creer en la luz, that ye may be the children of light, para que seáis hijos de luz. These things spake Jesus, estas cosas habló Jesús, and departed, y fuese, and he did hide himself from them, escondiéndose de ellos. But though he had done so many miracles before them, pero habiendo hecho delante de ellos tantas señales, yet they believed not in him. No creían en él. They failed to see the light. Fracasaron en ver la luz. They had the light in their midst. Tenían la luz entre ellos. And they could not see it. Y no la podían ver. But we have received the light. Pero hemos recibido luz nosotros. We have received Christ. Amén. Y no queremos tropezar. We want to stay in the light. Sino queremos mantenernos en la luz. Sí, amén. Stay in the light. Mantenernos en la luz. The children of God have no part with dark. Los hijos de Dios no tienen parte con las tinieblas. Because the light of the Lord, porque la luz del Señor, has cast out all darkness. Ha quitado toda oscuridad. And all about the child of God, y todo hijo de Dios, should be light. Tiene que ser luz. And we'll not fall. Y no caeremos. If we stay in the light. Si nos mantenemos en la luz. If we stay in the Lord. Si nos mantenemos en el Señor. Amén, amén. Gloria a Dios. Aleluya. The light will guide us. La luz nos guiará. Sí, Señor. Gloria a su nombre. It's going to be dark in a little while. Se va a oscurecer en un momento. And we may get in our automobile. Y cuando nos subamos a nuestro vehículo. And we may go down a
dark road. Y vayamos por las carreteras oscuras. But thank God. Gracias a Dios. That hopefully we have headlights. Que esperemos que usted tenga sus luces prendidas. Because you see, light guides us in darkness. Porque la luz nos guía en la oscuridad. Yes. We are abiding as the children of God in the midst of this dark world. Nosotros somos guiados en este, como hijos de Dios en este mundo oscuro. But we are supposed to provide the light. Y nosotros tenemos que proveer la luz. We're supposed to enable them to see Christ. Then to proveer a Cristo. Aleluya. Matthew the 5th chapter. Mateo capítulo 5. And let's. Gloria a Dios. The 13th verse. En el verso 13. Ye are the salt of the earth. Vosotros sois la sal de la tierra. But if the salt have lost his savor. Y si la sal se desvaneciere. Wherewith shall it be salted? ¿Con qué será salada? It is thenceforth good for nothing. No vale más para nada. But to be cast out, sino para ser echada fuera, and to be trodden underfoot of men. Y hollada de los hombres. Ye are the light of the world. Vosotros sois la luz del mundo. A city that is set on a hill cannot be hid. Una ciudad asentada sobre un monte no se puede esconder. When we have the light, cuando tenemos la luz, we should not put it under a bush. No podemos esconderla. We should not. Está determinado. Sí, to destroy all that God purposes to do. Todo lo que el Señor quiere que hagamos. And the parable in Matthew the 13th chapter. Y la parábola de Mateo en el capítulo 13. Starting at the 24th verse. En el verso 24. And it reads, y se lee, another parable put he forth unto them, saying, otra palabra les propuso diciendo, the kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. El reino de los cielos se encanta al hombre que siembra buena simiente en su campo. But while men slept, mas durmiendo los hombres, his enemy came, vino su enemigo, and sowed tares among the wheat. Y sembró cizaña entre el trigo. And went his way. Y se fue. But when the blade was sprung up. Y como la hierba salió. And brought forth fruit. E hizo fruto. Then appeared the tares also.
saya. So the servant of the householder, y llegando los siervos del padre de la familia, came and said unto him, le dijeron, Señor, sir, is not thou so good seed in thy field? ¿No sembras que fuera simiente en tu campo? From whence then hath it come? ¿De dónde pues tiene cizaña? He said unto them, y él les dijo, an enemy hath done this. Un hombre enemigo ha hecho eso. The servant said unto him, y los siervos le dijeron, wilt thou then that we go and gather them up? ¿Quieres pues que vayamos y los cojamos? But he said, nay. Y él dijo, no. Lest why ye gather up the tares, porque cogiendo la cizaña, ye root up also the wheat with them. No arranquéis también con ella el trigo. But let both grow together, pues dejad crecer juntamente, until the harvest. Lo uno y lo otro hasta la siega. And in the time of harvest, y el tiempo de la siega, I will say to the reapers, yo diré a los segadores, gather ye together first the tares. Coge primero la cizaña, and bind them in bundles to burn them. But gather the wheat into my barn. Hallelujah. You see, God has a place of safety. Dios tiene un lugar de seguridad for the wheat. Para el débil. That's why Jesus established his church. Es por eso que él estableció su iglesia. The church is referred to as many things. Y la iglesia referida a diferentes formas. It's the body of Christ. El cuerpo de Cristo. It's referred to as a house. Es referida también como una casa. It's referred to as a barn. Es referida como una alfolí. And all of these, y todo esto, represent a place of safety. Representa un lugar de seguridad. Amen. That as we stand fast in the word. Que mientras lo mantenemos en las palabras. Aquello que confunde, that which is contrary to the word of God, que es contrario a la palabra de Dios, when it's manifesting itself, cuando se manifieste, when we stay in the light, y nos mantenemos en la luz, and stay in the word, y nos mantenemos en la palabra, we'll not be shaken off, no seremos sacudidos, we'll not be cast in the dark, no seremos cortados a la oscuridad. Gloria a Dios. Jesus also told his disciples.
disciples. Jesucristo le dijo a los discípulos. Matthew, the fifth chapter. En Mateo, capítulo 5. Verse 16. En el verso 16. Says, let your light so shine before men. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres. That they may see your good works. Para que vean vuestras obras buenas. And glorify your Father. Y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Aleluya. We have got to let our good works be seen. Tenemos que dejar que nuestras buenas obras sean vistas. And what are our good works? ¿Y cuáles son nuestras buenas obras? Being a doer of the word. Ser hacedores de la palabra. If we are a doer of the word, si somos hacedores de la palabra, we will manifest good works. Manifestaremos buenas obras. Because we will bring glory to God. Porque traeremos gloria al Señor. Because Isaías 59. Starting at verse 9. En el verso 9. Therefore is judgment, your judgment far from us. Por esto se alejó de nosotros el juicio. Neither did justice overtake us. Y no nos alcanzó justicia. We wait for light. Esperamos luz. But behold, obscurity. Y aquí que tinieblas resplandores. For brightness, resplandores. But we walk in darkness. Y andamos en oscuridad. We grow for the wall like the blind. Pálpanos la pared como ciegos. And we grow as if we had no eye. Y andamos a tiento como sin ojos. We stumble at noonday as in the night. Tropezamos al mediodía como de noche. We are in desolate places as dead men. Estamos en oscuros lugares como muertos. We roar all like bears. Aullamos como osos. And mourn sore like doves. Todos nosotros y gemimos lastimeramente. And we look for judgment. Como paloma y esperamos juicio. But there is none. Y no lo hay. For salvation. Salud. But it is far off from us. Y alejóse de nosotros. That's the situation the world is in. Esa es la situación en la cual el mundo se encuentra. And that's why, hallelujah, they need the light. Y es por eso que necesitan la luz. And only you and I can manifest. Y solo usted y yo podemos manifestar. As children of God. Como hijos de Dios. And all the children of God. Y todos los hijos de Dios. Are supposed to be able to radiate and shine the same light. Deberían de poder dar una radiación y brillar esa luz. There's only one God. Pero hay un solo Dios. One Jesus Christ. Un solo Jesucristo. Amen. One Spirit. Un solo Espíritu. And every believer. Y cada creyente. Is supposed to have the same Spirit. Debería de tener el mismo Espíritu. Walking by the same truth. Caminando por la misma verdad. Amen. Amen. But that can only happen. Pero eso solamente ocurrirá. If we stay in the light. Si nos quedamos en la luz. Amen. So those who are seeking light. Aquellos que buscan luz. Podrán encontrarla. The devil is determined. El diablo está determinado. To overshadow the world with darkness. De llenar al mundo de oscuridad. All of us know. Todos sabemos. Some who profess Christ. Aquel que profesa Cristo. And maybe worked for some time for him. Y tal vez ha trabajado un tiempo para él. But somewhere along the line. Pero durante esa línea. They took their eyes off Christ for a moment. Quitaron su vista de Cristo por un momento. And the devil overshadowed them with darkness. Y el diablo los llenó de oscuridad. That's why you and I. Por eso que usted y yo. Have to be determined. Tenemos que estar determinados. Not to take our eyes off Christ. De no quitar nuestra mirada de Cristo. Amen. Continue to look to the light. Continuar hacia la luz. Yeah. Let that light be made manifest. Dejar in que esa luz sea manifiesta en nosotros. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Romans chapter 13. Romanos 13. Starting at verse 11.
En el verso 11. And that, knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. Y esto conociendo el tiempo que es hora de levantarnos del sueño. For now is our salvation nearer than when we believe. Porque ahora nos está más cerca nuestra salud que cuando creímos. The night is far spent. La noche ha pasado. The day is at hand. Ya ha llegado el día. But let us therefore cast off the works of dark. Estemos pues la obra de las tinieblas. Echemos pues las obras de las tinieblas. And let us put on the armor of light. Y vistámonos las armas de luz. Amén. Now armor is a protector. Una armadura es una protección. Amén. And Paul said the armor of light. Y el apóstol Pablo dice la armadura de luz. Therefore, if we're armored with light, if we're covered in light, si nos armamos de luz, we are protected from the dark. Nos protegemos de la oscuridad. We're able to cast all works of darkness aside. Podremos cortar todas las hechizas de mal. And darkness has no effect upon us. Y la oscuridad no tendrá efecto en nosotros. And when we walk in the midst of darkness, y cuando caminemos en medio de la oscuridad, we bring light. Traeremos luz. Dice, no en glotonerías y borracheras. Not in chambering and wanting. No en lechos y disoluciones. Not in strife and envy. No en pendencias y envidia. But put ye on the Lord Jesus Christ. Mas vestidos del Señor Jesucristo. Gloria. And make no provisions for the flesh. Y no hagáis caso de la carne de sus deseos. To fulfill the lust thereof. Para llenar o saciar la carne y sus deseos. Amén, amén. Gloria a Dios. We, nosotros, have cast off. Debemos de cortar all the lust of the flesh, toda la levadura de la carne, the light of Christ, por la luz de Cristo. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Santo. Santo es el Señor. Primera Tesalonicenses, the fifth chapter, en el capítulo 5, starting at the fourth verse, en el verso 4. But ye, brethren, mas vosotros, hermanos, are not in darkness, no estáis en tinieblas, that that day should overtake you as a thief, para que aquel día os sobrecoja como ladrón. Ye are all the children of light, porque todos vosotros sois hijos de la luz, and the children of day, e hijos del día. We're not of the night, no somos de la noche, nor of darkness, ni de las tinieblas. Therefore, let us not sleep as do others. Por tanto, no durmamos como los demás. But let us watch and be sober. Antes velemos y seamos sobrios. Amén. Watch and be sober. Velemos y seamos sobrios. Ever aware. Amén. Debemos estar alerta. That the devil, que el diablo, is right on our heels. Está ahí en nuestros tobillos. And he's ready. Y él está listo. If we kind of step out of the light, que si nosotros nos quitamos de la luz, go with shadows with darkness, él nos va a llenar de oscuridad. But we are not going to sleep, pero no podremos dormir. That he might overshadow us with darkness, que nos pueda cubrir con oscuridad. But we are going to walk as in the day, sino caminaremos como si fuera día. Because you see where Christ is, there's day. Porque donde está Cristo hay día. Because there's no dark. Porque no hay oscuridad. And therefore, if we stay in Christ, así que no, mientras lo mantenemos en we Cristo, stay in the daylight. Lo mantenemos en la luz. And we do not sleep as others. Y no dormiremos como los demás.
watching and we're sober. Si lo estaremos velando y siendo sobrios. That is, we are serious. Quiere decir, estamos serios. We recognize the seriousness of the work that's before us. Reconocemos la seriedad de las cosas. Well, what can a man give in exchange for his soul? Porque ¿qué el hombre puede dar a cambio de su alma? Aleluya. He gains the whole world. Si ganase todo el mundo. And loses his soul. Y al final perdiera su alma. That's why we are staying in the light. Por eso nos mantenemos en la luz. So that we can help all men. Para que podamos ayudar a todos los hombres. Amen. To find the light. A encontrar la luz. In the 8th verse. En el verso 8. But let us who are of the day. Mas nosotros que somos del día. Be sober. Estamos sobrios. Putting on the breastplate of faith and love. Vestidos de la cota de fe y de caridad. And for an helmet. Y la esperanza de salud por yelmo. The hope of salvation. Esperanza de salud por yelmo. For God has not appointed us to wrath. Porque no nos ha puesto Dios para ira. But to obtain salvation, sino para alcanzar salud, by our Lord Jesus Christ. Por nuestro Señor Jesucristo. Amen. He's coming soon. Él viene pronto. Yes. Therefore, we don't have time to sleep. No tenemos tiempo para dormir. We got to work while. Amen. Amen. Tenemos que estar trabajando mientras el día. There are so many souls still in darkness. Hay tantas almas todavía en la oscuridad. Hallelujah. And so many, yes, who still do not know about Jesus Christ. Muchos que todavía no conocen de Jesucristo. Therefore, we've got to let our light shine. Por eso tenemos que dejar que nuestra luz brille. We've got to let the body be seen. Dejemos que el cuerpo se mire. As a city sitting on a hill. Como una ciudad sentada sobre un monte. As others fall away, como otros caen, the light will shine brighter. La luz brillará más fuerte. And stand out. Y se sostendrá. As a city on a hill. Como una ciudad sobre una, asentada sobre un monte. But it all begins with us. Pero todo empieza en nosotros. Letting the Lord shine. Dejando que el Señor alumbre nosotros. That our good works be seen in him. Que se vean nuestras buenas obras en él. That he might receive. Para que él reciba toda la gloria. Amen. Aleluya. Gloria a Dios. God bless you. Dios me los bendiga. Thank you, Lord.